Alors, la deuxième partie, bon, j'ai enlevé quelques, bon, le nouveau plan, j'ai enlevé quelques détails, ما نسحقوهمش في هاد la partie. Bien sûr, نتوما sur papier ما تقدروش تنحيوهم, mais bon, c'est pas grave. Alors, le début تاع هاد l'exercice, on avait غير la droite AB ولا portant l'arête AB و A', B'. Donc, on était obligé de faire un plan, nous avons changé le plan. Ensuite, خدمنا في le nouveau plan. هذاك le plan خدمناه de façon que هاد la droite A', B', qu'elle soit parallèle à la ligne de terre, la nouvelle ligne de terre du nouveau plan. بعد, nous avons ensuite rapporté كامل les détails, que ce soit la vraie mesure, la vraie valeur de AB, اللي هي 2 cm, ولا même l'angle droit pour obtenir le point C. من بعد عاودنا درنا عملية عكسية ولا طريقة عكسية، عاودنا ولينا le plan initial. Donc هاد la nouvelle partie, nous allons faire, bon, d'abord nous allons choisir, changer un peu la couleur. Bon, هنا واش قالوا لنا le sommet F اللي هو هذا. Donc nous avons besoin de ce détail. Alors, le sommet F de l'arête EF appartient à P alpha Q prime. و P alpha Q prime اللي مدوه لنا هنا déjà d'ailleurs, la trace horizontale راهي perpendiculaire, راهي plutôt confondue مع la ligne de terre. La trace horizontale, la trace frontale راهي الفوق. Donc حنا fort possible نسحقو نبداو بهادية. Alors, le sommet F est donné, les arêtes EF, EF, AG, BH et CI sont perpendiculaires à la base اللي هي la base اللي رانا رايحين نلونوها دوكا en jaune. Donc هكذا. Donc puisque قالوا لنا parallèle كامل لهاد la base, si on considère la base comme un plan, bien sûr c'est un plan, le plan يبدا كي تزيدو troisième point، كي يكونوا deux points تكون une droite، كي نزيدو un troisième point يولينا un plan، كيما هنا عندنا 4 points. Donc في هاد l'étape كي يقولوا لنا بلي هاد les arêtes كامل راهم perpendiculaires على le même plan, ça veut dire راهم كامل كيما راهم parallèle بيناتهم. Donc هذه من خواص je crois طاليس ولا طاليس، نظرية طاليس. Donc يقول لك ولا فيتاغور، je ne sais pas، نسيت. Alors يقول لك بلي voilà، كي يكونوا كامل عندنا deux droites perpendiculaires على la même droite ولا le même plan، معناتها هاد les deux droites راهم parallèles فيما بيناتهم. Donc حنا il suffit d'obtenir هاد la droite EF qui est représentée دوكا en bleu، ومن بعد الاخرين كامل بخاصيه تاع التوازي اللي هي le parallélisme, on obtient le reste. Donc alors d'abord نبداو ب la droite. Premièrement نديرو de ce plan là نديرو une droite horizontale. حنا نسحقو bien sûr on va changer de couleur، حنا نسحقو la droite، نسحقو la projection horizontale de la droite horizontale. Donc pour ce faire نسحقو هاد l'intersection. Donc puisqu'on nous avons obtenu هاد le point, on relie les deux points pour obtenir la droite, la projection horizontale de la droite horizontale. Donc elle y a, c'est la projection horizontale de la droite horizontale. Alors, c'est mieux pour ne pas encombrer le dessin. Ben, pour faciliter la lecture surtout. Donc, هكذا. Alors, دوكا. Mener du point E une droite perpendiculaire à H. Donc هنايا nous allons faire comme ça une droite perpendiculaire. Comme ça. Donc la droite, elle va porter EF. Donc l'arête EF. Pour ce faire, نديرو la prolongation de cette droite حتى تتلاقى بال plan تاعنا que alpha que هاد le plan l'intersection, nous avons obtenu le point F. Donc هنايا في هاد le cas le point F, bon, on écrit هنايا بلي c'est le point F. Voilà, c'est le point F. نديروها en gras. Comme ça. Donc, بهاد la méthode, nous allons faire كامل le parallélisme. Bon, تحبوا نكملوا parallélisme. ومن بعد نروحوا la deuxième partie. تحبوا نكملوا la deuxième partie اللي هي la projection frontale, voilà, le point F'. ومن بعد نعاودو نولوا نديروا le parallélisme. Bon, moi j'aurais préféré نديروا la partie الفوقانية, يعني la projection frontale. Donc, de même, nous allons choisir une autre couleur pour la droite F, اللي راح تكون projection horizontale de la droite F راح تكون parallèle à la ligne de terre, comme ça. Donc l'intersection, faut pas oublier l'intersection هي اللي راح تعطينا la droite. L'intersection مع تاع هاد la droite مع EC. Donc نطلعو نديرو la ligne de rappel. L'intersection تاع la ligne de rappel مع E'C' تعطينا le deuxième point. نبداو به نروحو la droite, plutôt le point A'. Donc هذا راح يكون en vert parce que هو اللي راح يكون la projection frontale de la droite frontale. Donc toujours on applique هاد la méthode تاع l'orthogonalité, voilà l'orthogonalité, on a دايرينها في la page 46. Donc toujours نحوسو la projection frontale تاع هاد la droite EF راح تكون perpendiculaire على la projection frontale de la droite frontale. Donc وين يكونوا frontal كاع راح يكونوا كيف كيف, وين يكونوا horizontal هذه c'est une astuce pour reconnaître واش راكم ديروا, est-ce que راكم ديروا سوا سوا ولا لا. Donc وين frontal معناتها كامل فيهم des primes. Donc هنايا F prime. OK, donc بهاد la méthode, donc كيف كيف mener du point E prime, mener du point E prime une droite perpendiculaire. بهاد la méthode, بهاد la façon, qu'elle soit en magenta, voilà. Donc نديرو لها prolongation هاد la droite, نديرو la prolongation comme ça. Donc هذه هي هذه اللي راهي en rose ولا en magenta, راهي c'est la droite portant E' F'. Donc c'est la projection frontale de l'arête EF. Alors, enregistrer. Alors, maintenant, نعاودو نولو la droite, le point تاعنا F obtenu. Le point obtenu, نديرو une ligne de rappel jusqu'à ce qu'elle croise هاد la droite اللي راهي en rose, اللي راهي كما نقولوا résultante. Bon, درناها بال parallélisme. Donc هنا parallélisme, هنا aussi عندنا parallélisme, plutôt perpendicularité ولا orthogonalité. Voilà. Donc, هاد le point, c'est le point F'. Donc, كاين اللي يدير لك يقول لك روح دير directement l'intersection تاع هاد la ligne مع la projection ولا la trace frontale تاع le plan اللي مدوهولنا. Alors que bon, هنايا في le plan اللي مدوهولنا alpha que on peut le faire, mais لو كان نطلعوا la ligne de rappel وما يطيحوناش في le même point كيما هنايا راح يطيحنا لهنا بزاف بعيد. لو كان نديرو prolongation راح يطيحنا لهنا، ما راحش يكونوا sur la même ligne de rappel. Alors que لو كان نديرو la ligne de rappel ويطيحونا sur le même point, معليش، هادي c'est une astuce c'est un truc pour confirmer. لازم ديروا la ligne de rappel pour confirmer راكم juste ولا لا لا. واذا ما خرجت لكمش في le même point, de préférence تخدموا غير ب la ligne de rappel. Donc حنا le point تاعنا هذا هو, parce que l'intersection تاع la droite obtenue ب l'orthogonalité مع l'intersection تاعها مع la ligne de rappel, nous avons obtenu هذا le point. Donc ce qui fait هذا هو le point تاعنا، هذه هي l'arête EF. Donc nous avons là représenté EF. Maintenant بالخاصية تاع parallélisme, pratiquement هكذا كملنا l'exercice، بقى لنا غير juste une finition. Donc بهاد الخاصية تاع le parallélisme نديرو كامل les points تاعنا comme ça. غلطت درت rotation au lieu de faire copier. Donc بهاد la méthode toujours نزيدو نتأكدو ب la ligne de rappel, les lignes de rappel, est-ce que رانا في le même sur le bon chemin. Voilà, c'est ce que je voulais dire. Si on est sur le bon chemin, oh là là là, il faut toujours confirmer, d'accord? Sinon, في les maths ou في la géométrie, il y a toujours des moyens ou là, un moyen, au moins un moyen pour confirmer. Donc voilà. Là, nous avons obtenu les deux projections du parallélépipède. Donc on cherche, on nomme les autres sommets. Par exemple C, I. La ligne de rappel تعطينا I'. Ensuite, on a EF, AG. Sur la même ligne de rappel, on obtient G'. Et aussi BH. BH. Sur la même ligne de rappel, عندنا H'. Voilà. هكذا nous avons complété l'exercice. Bien sûr تقدروا ديروا la ponctuation. Par exemple إذا حبيتو نكملكم دوكا par exemple نديروا la ponctuation. Pour la ponctuation, si je vais mettre en bleu par exemple, donc le contour c'est toujours apparent, c'est toujours vu, d'accord? Voilà. Ensuite, نشوفوا les deux points, les deux arêtes اللي يكونوا عندهم une intersection, mais en réalité elle se coupe pas. كيما هنايا HI ما راحش تتلاقى بال EC en réalité, mais هنايا عندي وحده الى هنا الفوق وحده الى هنا لتحت, mais هنايا راهم يتلاقاو. Donc en premier lieu نديرو une petite, je vais changer de couleur. Quelle couleur utiliser? Bleu cyan. Alors par exemple, je vais utiliser l'intersection, deux points d'intersection. هنا رانا نشوفو بلي la cote تاع HI تاع le point اللي راه appartient à HI كبيرة على la cote تاع le point qui appartient à E prime F prime. Donc حنا عندنا deux points, عندنا par exemple هاد le point plutôt, واش راني ندير؟ Je vais mettre un cercle. هاد le point و هاد le point. Donc هنايا رانا نشوفو بلي هذا هو هاد l'arête هو اللي la cote تاع هاد le point اللي في l'arête هادية هي الكبيرة. Donc apparemment هذه هي اللي راح تكون apparente اللي هي H I, parce que حنا نشوفو في H prime I prime تبان لنا est-ce que H I هي اللي apparente. Donc هاد la méthode وهذا راح يكون discontinu. Discontinu. Ok. Bon, je vais chercher l'échelle ou... Ben voilà. Bark, juste, il faut la mettre en bleu. Voilà. Ben la troisième étape, قلنا بلي كامل يتلاقاو في le même sommet راح يكونوا كيف كيف. اذا لي واحد فيهم par exemple كيما هنايا la ligne continue اللي راح يكون apparent, automatiquement les 3 points, les 3 كامل اللي يتلاقاو في ال H كامل les 3 arêtes اللي يتلاقاو في le point H ولا le sommet H راح يكونوا apparents. و la même façon les 3 sommets اللي يتلاقاو في ال E راح يكونوا cachés. Donc بهاد la méthode نروحو نشوفو deux autres في la partie frontale, في la projection frontale نشوفو les deux arêtes qui sont concurrentes mais en réalité ne se coupent pas. Donc عندنا par exemple CB et FE. Donc هذا هو le point. Au début j'ai pas mis le point, نديرو en cercle. Donc هنايا هذا هو le point par exemple C prime B prime et E prime F prime. Donc هذا هو le point. Chercher نديرو la ligne de rappel تاعنا, نروحو نشوفو rapidement شكون اللي عندنا. قلنا C prime B prime, donc نروحو CB, هذا هو le premier point. وعندنا في ال E prime F prime, donc نروحو نشوفو EF, هذا هو le deuxième point. Donc وين راهي l'éloignement تاعها كاين وين راه le point l'éloignement تاعو كبير. Donc حنا رانا نشوفو بلي le point qui appartient à CB ولا BC ولا. Donc هاد l'éloignement هذا هو اللي كبير. Donc BC portant le point ayant le plus grand éloignement, donc ce qui fait B'C' هو اللي راح يكون apparent. Donc هذا on va le représenter هكذا هذا B'C'. Automatiquement, les trois arêtes qui se convergent vers le même sommet ولا qui aboutissent au même sommet كامل راح يكونوا apparents. دوكا نشوفوا les arêtes vues. Donc كامل راح يكونوا vues, plutôt cachées. Donc voilà, حنا خدمنا هنا في début les arêtes vues. Donc نروحو, puisque l'éloignement تاعها concernant EF صغير, معناتها نروحو E prime F prime راح تكون cachée. Ce qui fait كامل les trois arêtes qui se convergent, qui aboutissent au même sommet, راح يكونوا كامل cachés بهذه la manière. Donc voilà, nous avons complété l'exercice. هكذا عندكم كامل les étapes dès le départ حتى jusqu'à la fin. أنا je considère que c'est le plus important exercice في هذا le semestre parce que فيه بزاف plusieurs étapes et ça résume بزاف صوالح, بزاف les cours تاع la GD. Voilà, donc voilà. Voilà. Bon courage.